Nous allons voir la troisième et quatrième mesure de l'intro de Little Wing sur le La mineur pour commencer. Premier doigt sur la cinquième case, on joue vers le bas. Trois mouvements dans le vide, c'est une noire. Premier doigt qui descend, on va pas le laisser embarrer, on le descend. On joue vers le bas, troisième doigt vers le haut, septième case. Premier doigt qui descend un peu, deux cordes à la fois vers le bas. Troisième doigt qui se remet, on l'avait enlevé, hein, vers le haut. Deux petites notes avec le premier doigt embarré sur deux cordes, 5-5. Et on fait le troisième doigt vers le bas. On enlève le troisième doigt, 5 vers le haut. Encore une petite note avec le premier et le troisième doigt, hop, vers le bas. On remonte dans le vide, c'est une croche. Là, on a trois notes en triolet. Alors, là, on n'aura pas vraiment le même balancement que d'habitude. On va faire 5 vers le bas, les deux 5. 7 vers le haut. Enfin, 5 vers le haut. On tape 5 et 7 et 5 vers le haut. Ensuite, vers le bas, 5. On remonte dans le vide pendant qu'on tape le 7. On glisse. On arrive sur le 0. On place l'accord de mi mineur en 7e case. Je remonte dans le vide. Premier doigt qui est embarré. Hop, 7e case vers le bas, je remonte dans le vide. Je détache mon petit doigt pour aller jouer le 7 qui est déjà placé, parce qu'on a enlevé le petit doigt, grâce au barré du premier doigt. Et on va mettre le petit doigt en 10e case. Donc deux petites notes. Hop, on descend dans le vide. J'accroche pour faire sonner la 8e, je remonte dans le vide. Je joue la corde de sol. Je joue la corde de ré et la, les doigts n'ont pas bougé. La corde de La en 7e case, j'ai enlevé tous les doigts sauf le premier. J'ajoute le 4e doigt en 10e case. Premier doigt en barré toujours en dessous. Premier doigt en barré, petite note pour faire sonner le 9 avec le 3e doigt. J'enlève le 3e doigt vers le bas. J'ajoute le petit doigt pour faire le 10. J'enlève le petit doigt. Le premier doigt fait les 3-7 et on arrive sur la corde de Si. Sur certaines mesures, comme celle du sol et du la, Hendrix joue en shuffle, balancé blues. Sur le la, hein, si on n'avait pas fait shuffle, ça aurait fait presque pareil. Il balance légèrement. Et bon, il fallait le noter.